Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalámu aláikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cónibar, 4 tarík Februari 2023. Aijjar hóboror surhí. Amerikanor hókumotor dhair sófor Bangladecór Rohingyar. UN or nomainda ICC zimmadare húciyari Rohingyar jenosaid. ASEAN decór toiyari Bormar mamela hól goríbar boitókor hálot. Bormar militari kaunsilor elan, bót gorón muckilotor hálot. Arkan State-or Rohingyar perecani Barmikká neelibór. Bormar militari dhazon Rohingyar ziyólor mafor hálot. Amerikanor hókumotor pabondi Afganistanor Talibanor bizar hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikanor President Joe Bidenor hókumotor State Counselor Mister Derek de Assistant Secretary Democracy Human Rights Missus MC Donnell Februari macor modde Bangladecót sófor goríbar asé buli yó Amerikanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañti yó Amerikanor President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Bangladecór Rapid Action Battalion, RAB-or uore pabondi lagaiyé dé hálotor uore de Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé Bormar jenosaid hái 10 lakor uore foijjonto Rohingya toitta sáhara loiyé dé hálotor uore yó mocora gorí zaibar asé buli yó Amerikanor hókumotor torfóttun hoiyé dé. Yíanor fúañti yó Bangladecór Foreign Minister Doctor A.K. Abdul Momen Amerikanot sófor goijjíl dé íbar modde Amerikanor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenore yó Bangladecót sófor goríbolla aros goijjé dé. Yían zanakiye Rohingyar hálotor uore mozbutor sáte Amerikanor hókumotor dhair torfóttun mocora gorí zaibar asé dé yían zanakiye. Yían óiye dé Dhaka Report. Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews de International Criminal Court, ICC, lawyer Mister Karim Khan or torfóttun Rohingya refugee re Bormar military genocide de insaniyotor hélafor bara zulum goijjé dé mamela ínore tahkikat goríyone Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla buli kucíc gorí zaibo buli yó ICC r prosecutor or torfóttun hoiyé dé yían zanakiye. UN or nomaindar torfóttun fura duniyare húciyari dedde éçe bútore Bormar bútore Rohingyare genocide goijjé dé 2016-17 modde mari dóri 10 lakor uore foijjonto Rohingyare Bangladecót foóñsai diyóre házaror uore foijjonto Rohingyare maijjé dé yíanor uore genocide or bisar duniyai no gorédde óile Rohingyar uore aró muúmikká zulum bari aibó buli yó UN or torfóttun húciyari diyé dé yían zanakiye. 2021 modde yó military ye decór bútore adamabazi gorí power coup goríyone beca beci manúic ókkol mari felaiyé dé éçe bútore aij foijjonto Rohingyar uore genocide gorí aiyér buli yó UN or nomaindar torfóttun hoiyé. Germany modde yó Rohingyare genocide goijjé dé mamela yíanor uore Bormar military lla moddima kúli yó zaibo buli yó Fortify Rights or torfóttu yó hoiyé. Yían óiye dé arek report. ASEAN decór sodor Indonesiar hókumotor President Joko Widodor hókumotor Foreign Minister Missus Retno torfóttun ASEAN or bútore soledde Bormar mamelare cántir torof hól gorí zaibolla 2 din foijjonto Indonesiar rajdán Jakartar modde boitókot mocora goríbo dé íbar modde Bormar military kaunsilor noiya Foreign Minister U Thein Sein re no dhakile yó Bormar saidor torfóttun siyasi torof nái dé héndilla minister ekzonore dhakibolla hoiyé dé yíanor modde Bormar military torfóttun inkar goijjé dé yían zanakiye. Bormar bútore kún gora, mara dóra, zulum gora, manúic bon gora, inore rokibálla de muúmikká ASEAN decór fañssán corot loinné Bormar mamelare hól goríbolla de Bormar bútore cánti wafes aibólla buli kucícot mocora gorí zaibolla bóli ASEAN decór ministaroré Indonesiar modde dhaikké dé yián zana giyé. Yián óiye dé ASEAN AB report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar azadi dinor modde házaror uore foijjonto ziyólor manúic ókkol ziyólottú maf dileyó Arakan state or bútottun Malaysia de Arakanor bútottun neille dé héndilla manúic ókkolore bekanuni mamela loi bon gorí dazonor uore foijjonto ziyól maijjé dé héndilla Rohingyare yó cótor uore foijjonto ziyólottú eri diyé dé ítarare Myanmar Arakan state or Butidong de Mongdor elakar modde foóñsai dibolla bóli Butidongor fulicor hókumotore hañsé foóñsai diyé na, tarattún COVID-19 coronavirus biyaram asé né nái yíanor uore muúmikká talac goríyó na Mongdor de Butidongor modde nizor góror modde wafes foóñsai dibolla bóli military torfóttun hókum goijjé dé yián zana giyé. Cótor uore foijjonto Rohingya ókkol Arakanor bútore nizor wotonot wafes family loi dola ói faribólla héndilla hálotor modde foóñsai dé yián zana giyé. Yián óiye dé Arakan State Ground Report. Myanmar Arakan State or bútottun Rohingya Musolman bair mikká neileyó na ham horos gorí háibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolottún Arakanor bútottun neilte muckilotor hálotor modde asé dé yíanor fúañti na Bormar military torfóttun dazonor uore foijjonto Rohingya ókkolore bon gorí ziyól maredde yíanor fúañti na insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyér bóliyo duniyar tahkikat goríya daittor hottún hoiyé dé yián zana giyé. Arakan State or bútottun neille dé héndilla ekkiyabot foóñsé dé Rohingya ókkolore bekanuni aiccé bóli hoi 30 zonor uore foijjonto Rohingyare bon goríyó na 2 bosór de 5 bosór ziyól maribólla hókum goijjé dé yíanor fúañti na endilla kisímor Rohingya ókkol Ratidong, Butidong, Mongdo de oinno cóor ókkolottún dalalor cíkar óiyo na Rohingya ókkol Malaysia zaibolla kucíc gorédde ítarare military torfóttun koum dórmo forók gorí bon gorí rakí ziyól maredde yíanot beca beci Rohingya ókkol dhoredde perecani hálotor modde asé dé yián zana giyé. Aijjó foijjonto Rohingyar uore genocide gorí aiyér bóliyo Arakanor bútottun perecanir sáte Rohingyar torfóttun hoiyé. Yián óiye dé BO report. Myanmar Military Council or toitta president de military chief Min Aung Hlaing or hotá hoiya zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun muúmikká military ye 6 macolla barai power re dileyó muúmikká bút gorón muckilotor hálotor modde asé dé yíanor fúañti na 6 mac barai power dileyó bút óibo dé héndilla hálot dehá nozar bóliyo military torfóttun aziya elan goijjé dé yián zana giyé. Bút goríbar age decór bútore cánti aiyón beca beci zoruri bóliyo military torfóttun hoileyó ehónor thaimor modde NUG r hókumotor torfóttun mozbutor sáte lorai takotore baraiyó na military hótom gorí decór bútore cánti aibólla kucíc gorédde yíanor fúañti na duniyar daidor torfóttu yó military ye decór siyasi lidar ókkolore bon gorí rakí bút goríbo hoódde yíanor uore kanuni mani noloibó hoiyó na húciyari diyé dé yíanor fúañti na muúmikká military torfóttu yó decór bútore bút gorónot muckilotor hálotor modde dehá zadde yíanor fúañti na bout kisímor muckilor loi mukabela gorá foredde héndilla hálotor modde asé bóliyo military torfóttun hoiyé. Decór bútore cántir torof aiyédde óile bút gorí zaibar asé dé yián zana giyé. Yián óiye dé BO MRTV report. Americanor hókumotor foreign minister Antony Blinken or torfóttun Afganistanor Talibanor hókumotor daittor hottún Afganistanor bútore maiyafuaindóre secondary university de endilla fakinor modde zaito no dedde yíanor uore de maiyafuaindóre elómore hásil goitto no de yíanot insaniyotore hélafor bara zulum de yíanor fúañti de Afganistanor Talibanor visar uore pabondi lagaiyé bóliyo Americanor hókumotor foreign minister torfóttun elan goijjé dé yián zana giyé. Afganistanor bútore Talibanor hókumot aiyó na maiyafuaindór uore insaniyotor hélafor bara zulum de beca beci maiyafuain ókkolore NGO r hamottú lamai diyóna NGO r ham ókkol goittó nodde yíanor fúañti muúmikká Afganistánor bútore asé dé manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanor fúañti yóna muúmikká insáni hókuk dibollá buliyó Afganistánor Talibanor hókumotóre aros goilleyó honókkán fúnedde nái dé yíanor uore Talibanor uore Amerikanor hókumotór torfóttun muúmikká aró sanction lagai zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé US Dhaka report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.